සාදරයෙන් පිළිගන්නවා ඉතින් ඔයාලා අදත් එකතු වෙලා ඉන්නේ අලුත්ම වීඩියෝ එකක. ඉතින් මුලින්ම දෙකට වීඩියෝ බලන්න මොකද මේ සයිට් එකෙත් මම එක්කෙනෙක්ට ප්ලෑන් එකක් අප්ඩේට් කරලා දෙනවා. ඔයාලට දවස ගන්න සල්ලි ගන්න පුළුවන් විදියට. ඉතින් ඒකින් ඔයාලා දෙකට වීඩියෝ බලන්න. ඉතින් මෙතනදී විශේෂයෙන් මතක් කරන්න ඕනේ ඔයාලට මේ සයිට් එක හරහා earn කරගන්න පුළුවන් වෙන්නේ ට්‍රොන් කොයින් කියන කොයින් එක. ඉතින් ඔයාලට මේ සයිට් එක register වෙනකොට ට්‍රොන් කොයින් 200ක් හම් වෙනවා. ලංකා මුදලින් ගත්තොත් රුපියල් 2400කටත් වඩා වැඩි ප්‍රමාණයක් ඔයාලට මේ සයිට් එකේදී register වෙනකොට ලබා දෙනවා. ඉතින් ඔයාලට පුළුවන් මේක දවස ගන්න මිත්‍රව කරගන්නත්. ඒ වගේම සයිට් එක කොහොමද වැඩ කරන්නේ සයි account එක හදාගන්න කෙනෙක් ගැන මම ඔයාලට කියලා දෙන්නම් වීඩියෝ දෙකට බලන්න. ඒ වගේම මතක් කරන්න ඕනේ ඔයාලා තාමත් අපේ channel එකට අලුත් කෙනෙක් නම් මම මේ channel එක කරක් කරන්නේ e-money සම්බන්ධ videos වරපල මගේ channel එකට ගිහිල්ලා මේ videos ටික බලන්න. ඒ වගේම තාමත් තව subscribe කරලා නැත්නම් subscribe button එක click කරලා ඒ වගේම මතක ඇතුව bell icon එක මෙතන all දාගන්න. ඒක තමයි මම upload කරන video එකට notification එක කරා. මම දැම්ම ගමන් ඔයාලට ගෙන්න ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. ඉතින් site එක මොකක්ද කියන්නේ කලින් මම මේ අද කතා කරන site එක වගේම මීට කලින් site කිහිපයක්ම මම අරන් ආවා. ඉතින් ඒ site වල මම ඔයාලට proof ඔක්කොම පෙන්නලා ඉන්නවා. මොකද මම මේ අද කතා කරන site එක උඩට සල්ලි අරගෙන ඔක්කොම කළා මම පෙන්නනවා. ඉතින් ඊට කලින් මම මේ වගේම අරන් ආපු site කිහිපයක් ගැන ඔයාලට proof ටිකක් පෙන්නලා ඉන්නවා. රටේ තියෙන මන්දන් ඉන්නේ මගේ first step account එකේ deposit කියන method එකේ. මම මෙතන පල්ලහැටි කිව්වොත් මට බලා ගන්න පුළුවන් වෙන මේ විදිහට. අද 2021 අගෝස්තු මාසේ 11 වෙනිදා ඔයාලට පෙන්නේදී මට withdrawal 3ක් ලැබිලා තිනවා. එකක් tron coin 29ක්, ඒ වගේම tron coin 0.6ක් සහ tron coin එකක් වෙන මේ විදිහට මට මම payment 3ක් අරන් ලැබිලා තිනවා. ඉතින් මම මේ payment 3 ගත්තේ වෙනම site 3කින්. ඉතින් මම මේ site 3ම ගැන මේ වෙද්දි මගේ channel එක කරා video එකක් කරලා තියෙන videos 3ක් කරලා තියෙන්නේ. හරි පළවෙනි site එක තමයි මේ mining live කියන site එක. මම අද දවසේ දාපු withdrawal එක තමයි මේ තියෙන්නේ. tron coin 0.60ක ප්‍රමාණයක්. ඊළඟට තෙවෙනි site එක තමයි tron cash cow කියන site එක. ඉතින් මේ site එකෙත් මම අද withdrawal එකක් දාගත්තා. මම ඔයගොල්ලන්ට පෙන්නන්න. මේ තියෙනවට පෙන්නති tron coin එක ප්‍රමාණයක් withdraw කරගත්තා. ඊළඟ site එක තමයි tron smart chain කියන site එක. ඉතින් මේ site එකේ තමයි withdrawal එකක් කරගත්තා. ඔයාලට පෙන්නේ මේ විදිහට tron coin 29ක ප්‍රමාණයක් මම withdraw කරන් තිනවා අද දවසේ තුලත් right. ඉතින් මම මේ අද කතා කරන site එකත් මෙන්න මේ site තුන වගේම තමයි. ඔයාලට කරන්න කිසිම දෙයක් නැහැ. ඔයාලට හම් වෙන profit එක දවස ගන්න withdraw කරගන්න තමයි තියෙන්නේ. හරි. right. ඉතින් අද අපි කතා කරන site එක තමයි මේ තියෙන්නේ. මේක නම තමයි private miner කියන site එක. ඉතින් ඔයාලට මේ site එකට එන්න ඕන කරන link එකක් මම description එකේ දාලා තියන්න. ඔයාලට පුළුවන් මේ link එක click කරලා site එක එන්න. ඉතින් ඒ වගේම ඔයාලට free plan එක දිනා ගන්න කරන්න තියෙන මෙච්චරයි. ඔයා පල්ලෙහාන් comment එකක් දාන්න ඔයාලට කැමති comment එකක් දාන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒ comment වලින් මම එක්කෙනෙක්ව randomly තෝරගන්නවා. एक वीडियो अपलोड कर लै देख को तुना की तरह पास हम एक रैंडमली तो रहे अन्य एक मैं प्लान ने एक्टिवेट कर लेना यदि करना तीन पहले कमेंट आता है इवागे चैनल का क्या वीडियो अपलोड कर लाला बड़े चैनल के एक्टिव विन मुख्य हेतु මම පෝස්ට් එකක් දැම්මට පස්සේ ඔයානම් වින ඔයාට පුළුවන් ශනිකව මට මැසේජ් එකක් දාන්න WhatsApp තරහා මම අනිවාර්යෙන්ම ඔයාලට ප්ලෑන් එක ඇක්ටිවේට් කරලා දෙනවා. මුලින්ම ඔයාලට කරන්න තියෙන්නේ ඔයාගේ ෆෝන් නම්බර් එකක් මෙතනට දෙන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ පාස්වර්ඩ් එකක් සහ මෙතන සිකියුරිටි පාස්වර්ඩ් කියන තැනට ඉලක්කම් 6ක ඔයාලට කැමති පාස්වර්ඩ් එකක් දෙන්න පුළුවන්. ඉතින් මෙතනදී මේ දෙන පාස්වර්ඩ් එක, ඒ කියන්නේ මේ සිකියුරිටි පාස්වර්ඩ් එක අනිවාර්යෙන් මතක තියාගන්න. මොකද ඒකට හේතුව මේ සයිට් එකේදී ඔයාලා withdrawal එකක් කරන හැම වෙලාවකම ඔයාලගේ මේ සිකියුරිටි පාස්වර්ඩ් එක මෙයාලා ඉල්ලනවා. ඉතින් ඒක හින්දා අනිවාර්යෙන් මේක මතක තියාගන්න. මේ ගොඩක් වැදගත් වෙනවා මේ සයිට් එක හරහා සල්ලි withdraw කරනකොට. හරි. ඉතින් මම දැන්නමත් account එකක් හදන් තියෙන නිසා මෙතන තියෙන sign in කියන බටන් එක click කරලා මුලින්ම මේ සයිට් එකට log වෙලා ඉන්න. හරි. ඉතින් ඔන්න කලින් කිව්වා වගේ මේ සයිට් එකට මම දැන් log වෙලා ඉන්නවා. ඔන්න පෙන්නේ මේ වෙනකොට මගේ balance එකට tron coin 200ක ප්‍රමාණයක් මම ලබා දීලා තියෙනවා පොරොන්දුණු විදිහටම. හරි. ඉතින් අපි මේ සයිට් එකේ මම කලින් කිව්වා වගේ අපිට කරන්න තියෙන්නේ අපිට මේ හම් වෙන profit එක දවස ගන්න withdraw කරගන්න තමයි තියෙන්නේ. වෙන click කරන මේ කිසිම දෙයක් නෙමෙයි තියෙන්නේ කරන්න. මේ මුදල් අපිට withdraw කරගන්න තමයි තියෙන්නේ. ඉතින් ගොඩක් අය දන්නවා මේ site ලොකමද වැඩ කරන්නේ කියන එක. ඔයාලට මේ site එක සාමාන්‍යයෙන් වැඩ කරන නම් අනිවාර්යයෙන්ම ඔයාගේ account එක activate වෙන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ ඔයා කිසියම් හරි මුදලක් මේකට investment කරලා තියෙන්න ඕනේ. සාමාන්‍ය මේ ලක්ෂ ගණන් නෙමෙයි මම කියන්නේ. මේ tron coin එකක වටිනාකම මේ විදිහ රුපියල් 5ක් 6ක් වගේ තමයි වෙන්නේ. සාමාන්‍යයෙන් ඔයා tron coin දෙකක් මේකට investment කරලා ප්‍රශ්නයක් නැහැ. ඔයාට මේ සයිට් එක කරා withdrawal එකක් කරගන්න පුළුවන්. ඉතින් මෙතනදී මතක තියාගන්න ඔයා මේකට ඉන්වෙස්ට්මන්ට් කරන ගාණ මත තමයි ඩිපෙන්ඩ් වෙන්නේ ඔයාගේ withdrawal limit එක. ඒ කියන්නේ එහෙමයි. ඔයාලා මේ සයිට් එකට tron coin 20ක් ඉන්වෙස්ට්මන්ට් කරොත් එහෙම ඔයාට දවස ගානේ tron coin 1 ගාණේ withdraw කරගන්න පුළුවන්. 100ක් ඉන්වෙස්ට්මන්ට් කරොත් එහෙම ඔයාට දවස ගානේ tron coin 5 ගාණේ මේ සයිට් එක කරා withdraw කරගන්න පුළුවන්. ඉතින් අන්න එහෙම එකක් තියෙනවා මේ සයිට් එකේදී. දැන් මම ඔයාලට පෙන්වන්න හදන්නේ මේක ඉන්වෙස්ට්මන්ට් එකක් කරලා account එක activate කරගන්න තමයි දැන් ඔයාලට මම පෙන්වන්න හදන්නේ. හරි. ඒකට ඔයාලට ගන්න තියෙන මෙතන තියෙන deposit කියලා තැනක් වෙන්න මෙතෙන්ට යන්න. මෙතෙන්ට ගියාට පස්සේ ඔයාලට පෙන්වන්නේ මෙන්න මෙතන අපිට address එකක් දීලා දෙනවා මේගොල්ලෝ මේ විදිහට. ඔයාලට ගන්න තියෙන මේ address එක මුලින්ම copy කරගන්න. copy කරගෙන ඔයාලට ගන්න තියෙන කැමති TRF ප්‍රමාණයක් මේකට send කරන්න. හරි. මම මේ වෙලාව send කරන්න දෙන්නේ මගේ first pay account එකේ. මම මුලින්ම කරන්නේ first pay account එක ගිහිල්ලා මෙතන තියෙන link address වලට යනවා. මෙතනට ගිහිල්ලා මුලින්ම address එක link කරගන්න මේ විදිහට. හරි. ඉතින් මම address එක link කරගෙන මම මෙතන තියෙන withdraw button එක click කරනවා. හරි මෙතන ක්ලික් කළා මම ඔයාලට දැන් විනාඩි 5 withdrawal එක දාලා පෙන්නන්න මේ සයිට් එකේදී. හරි මම මෙතන tron coin කියන තැන select කරන එකපාරක් ඊට පස්සේ මගේ address එක select කරනවා මෙන්න මේ විදිහට. හරි ඊට පස්සේ මෙතන withdraw amount කියන තැනට මම tron coin 20ක් තමයි මේකට දාන්න හදන්නේ.
hari mam tron coin bisa dasyam pahak kill dema muka dekat hitua mela fika bindu dasyam pahak permane kapagan nisa itu asem ada center negara tama media ini hari mam itu nanti na place withdraw kita tanya klik kena kabara dan gua dependent mela kill itu na bindu di pahak ketul tapi withdraw boleh complete kena kila dan gua dependent tapi first set pay account negara pun deposit tega mei di complete lah tina bena mei video ta hari mandang karna hai parak saat di dana mei di gara pasir gua dependent mei tana withdraw record kena tana tama kisima payment deck buku tadi lana mei mei nebuta hari mandang ke parak website di revisi kara gana dan gua dependent bena mei media ta successful kila bena mei di dapat TRS sistem permana apa mei account deka ta add bela tina mang karna dengan hai parak mei tana tina mai kira tana klik kena itu seorang penonton band main video itu TRS deposit quantity kita dana TRS visa kita dana sendalnya lah tino hari mandang orang main site ini withdrawal lah kerjanya itu apa penonton dana itu kali mang orang penonton na orang penonton itu metode tino trading kita dana penonton metode ini kita pasai apit main site ini sih itu dahai gane dawse gane profit tag karna pulau ekam hehe benne wagi metode dana tino balance kita tino ni benne balance keng orang dawse gane sih itu dahai ke profit tag laba gane pulau udah hari kita TRS desia tino na orang dawse gane main site kita TRS bisa gani karna pulang. Hari ini gua ada pendeta Mei Bener kota, mama Mei Saiti race to ne iye. Iya, apa sebab kita sama mata gitu ya? Ini gua ada pendeta Mei Bener kota, mata dah usah bikin pep sih terek gila. Mata warna TRS bisa dega profit tak kayak berarti lama Mei Media. Mama Mei Tenetin receive gini tenek klik kada pasti. Gua ada pendeta E mutlak magi Mei Media, magi account balance kita Mei Media ketulah tino. Ini gua ada Mei Media, gua ada pulang Mei Saiti kara dah usah gani. Trading profit tak gua telah bagan, gua ada kisah mendek karna mesinnya. Automatically main site ting trading mela profit kita sama betul claim kira kan tiennye hari dengan orang kan tiennye metenya tiennya withdraw kira dana kemudian metenya tiennya ada pasnya itu ngapain dia metenya dia withdraw karena peluangnya nih dengan orang metenya referral karena mukut teh mana tentang orang basic account kita main sama nih withdraw karena peluangnya nih mukutnya promotion account kita sali advent nih orang main site kira referral kira e account kira nih deposit kira ya agen ini komision yang kita main order promotion account di ikutin nih, ini nggak, apit amak promotion account di kia kurang nih nisa, apit metenya basic account yang main di rumah tiela, metenya wagi phone nama kita berarti kita kudu make anchor kan nih, order keran itu nih metenya dengan wami kita deposit kan nih gana mata tamai mangkaling kia wagi tirne nih, wagi withdraw limit tega, dengan order pendiri mami kita TRS visa investment kira, mata dawas kita TRS bintang desi mata gana withdraw kira gana pulau, hari mami metenya TRS bintang desi mata kira dala, metenya TRS address kini tante mangai parak site dek hilah, address kita mandaga nih mege, deposit pay account deh. Address kat meja itu agak na itu pasti order metenya di kerana tiap mangkara calling kiu bagaima register ini kita perlu dunia lakukan highka password leg meten doa dengan doane itu pasti orang kandi ini meten dina confirm submission kena button klik kerana itu pasti orang pendek meten ini metla dina withdrawal application has been submitted please wait for payment klik metla dina ekian apa withdrawal request ke mail dihilat dina body bela wakinna mail mereka complete kerana klik doa meten ini klik dina hari mana meten oke kena dina klik kerana meja itu dengan orang penyeti metenah please wait kalau tuan metlek ini bila belum melalui complete karena kocir lagi ganu di negi na dengan orang penyeti apa withdrawal lagi mevi di complete bila tiada mevi na kota ini nggak sama mana bina dia kau kena melalui mevi withdrawal lagi perlu lapar dengan right mengapa para kena website kita kena first pay account kita meten deposit terlebih kau tema orang penyeti bina mevi dia dapat payment tag naga mantina tiada bina mevi dia ada awaiting confirmation kila TRS bina itu semua atakah permainan yang benar mevi dia itu, apa account kita, enaga mana tiennya kelihatan sendan kelihatan, ini kan, me site kita samaannya hundaran payment kena, aniwara mana TRS kena investment kelihatan berdekaran, yang perlu, namun meten ini mata kerana, orangnya, loko kena investment kerana, ni pula, mukadam me site berdekalah tiennya, aniwara yang kian orangnya, samaannya mevagi project tak kupre mtiennya, masa tu nak neta masa dayak kau kita mai, ini kan, meter kaleng apa yang project tak meh betama, loko kena dah ane nak bersihinnya, samaannya orang ta sehi mekara patten kena dala, meke tawas kita hamilnya profit kita withdraw kerana pulang orang me site kita, hari ini kan. Cetamai kian dini mana nak getol tiranu paling komen dek dangan pula. Gingin nanti tawa talut me video gini. Ikhmat tuhamu, cewa.